Ugqirha Iindaba ufake isicelo esikhawulezileyo kwinkundla ephakamileyo eFreystata sokuba kuchazwe njengongekho mthethweni ukubanjwa kwakhe eTanzania abuyiselwe kweli. Inkulumbuso yesizwe samaZulu uNkosi Mangosuthu Buthelezi uzikhabile ingxelo zokuba ucelwe ikumkani yamaZulu ukuba ehle kwesi sihlalo. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozela novimba sinukselele wona ngokuhlwanje. Ugqirha Iindaba ufake isicelo esingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata sokuba kubanjwa kwakhe eTanzania abuyiselwe eMzantsi Afrika kuchazwe njengokungekho mthethweni. Wabanjwa eArusha ngomhla wesi-7 kuApril walo nyaka ekunye nombulali nomdlwengulo ogwetyiweyo owaqhawula entolongweni uThabo Bester. uBester waqhosha kwiziko loluleko eMangaung eBloemfontein ngoMeyi wonyaka ophelileyo, nalapho wenza ngathi uzibulele kutyholwa ukuba wancediswa ngabasebenzi abathile beliziko. Ojongene nezityholo eziquka ukuncedisa ukuqhawula kwesikrelemnqa esigwetyiweyo ukwafuna ukuba inkundla ichithe izityholo zolwaphulo-mthetho ajamelene nazo kwaye akhutshwe ngoko nangoko eluvalelweni. Lo mba uza kuchotshelwa inkundla ephakamileyo eBloemfontein ngolwesine umhla wama-25 apha kuMeyi. Inkulumbuso yesizwe samaZulu uNkosi Mangosuthu Buthelezi uzikhabile ingxelo zokuba ukumkani uMisuzulu KwaZulu-Natal umcele ukuba ehle esihlalweni njengenkulumbuso yesisizwe. Okukulandela ukuba kukho ingxelo zokuba uKabuthelezi urhoxile kwisikhundla sakhe ngenxa yokungavisisani phakathi kwakhe nokumkani uMisuzulu KwaZulu-Natal kwimibi equka ukutyunjwa kwamalungu ebhodi yeNgonyama Trust. Nkosi Buthelezi ukwathi intlanganiso ayibizileyo kunye nenkosi kule veki izayo yekunika ingxelo ngenkqubela malunga nebhodi yeNgonyama Trust nanjengoko bengabagcini bale ngxowa. Any 8 years I'm clinging to this position of traditional prime minister as though I receive some personal benefit from holding it, when I don't get even a blue cent. There would be no humiliation for me to relinquish it now. Having served loyally for almost 70 years, I would have no regrets whatsoever. But the simple fact is that I have not asked His Majesty to release me from the position, because I told His Majesty from the very beginning that I would serve at his pleasure for as long as he required me and as long as I'm able, for the sake of the kingdom and for the sake of the Zulu nation. The king has not asked me to relinquish his position in spite of all these circumstances, and I'm still in the service of the king. So you can see how much damage these journalists who wrote all this, actually stirring, pandemonium in the Zulu nation by saying that I've released it, I've relinquished it. ANC eMpuma Koloni inakuthatha amanyathelo ngakumalunga atyholwa ngokuzuza iziqinisekiso zemfundo zomgunyathi kwiYunivesithi yaseFort Hare de lo mba ubheke enkundleni. Ibhunga le-ANC kwindlu yowiso-mthetho elibambile irhutla yalo yezicwangciso eMonti, ibutho lophandi SIU liphanda izityholo zeziqinisekiso zemfundo zomgunyathi kule yunivesithi. Umbhexeshi we-ANC kwiphondo loyiso Maqashela uthi ezi zityholo zibeka ichaphaza elibi i-ANC. Lo ibingunyaka urhulumente ozele ingxaki zamatyala ezinkundleni nokusilela kwamasebathile kurhulumente weliphondo. Umbutho i-ANC usajonge umzila wendlela yawo ukulungiselela unyaka urhulumente ozayo, kwaye ukuqokeleka kokubandakanyeka kwamalunga lombutho kwizigigaba zaseFort Hare kutshotshe entla kuluhlu lwemiba echotshelweyo kwinkomfa yalo mbutho. At this time, there's nobody who has taken these members that we're speaking about, which are members of the provincial legislature and are cabinet members, to court. No case has been opened against them. Fort Hare is dealing with that through the SIU. Ukusilela kwesebe lezemfundo ekuphuhliseni izakhiwo zezikolo zeliphondo yenye yemiba engundoqo kulombutho. Enye yezinto exoxwa ngazo into bapha urhulumente wenza njani uqinisekisa into bapha uba nazo iziseko kwakunye neekomiti ezasepalamente nezi executive ezikwazi ukuthi ikota nekota ikwazi ujonga apha le mali yachithwa ayichithwa, uba kukhona abantu abangamagosa karhulumente abahlelele ungachithi imali bakwazi ukubanjwa accountable for ungachithi. Lo mbutho uqinisekisa ukudalela ulutsha amathuba engqesho kwaye uthi uzimisela ukunciphisa amabango kwisebe lezempilo kwiindaba ze-SABC eMonti.
Omnye usodolophu womasipala wesixeko iNelson Mandela Bay ujamelene nevoti yokungathenjwa kolawulo lwakhe. Amaqela aphikisayo kwesi sixeko athi acwangcise izigxeko zolawulo kulo sodolophu Retief Odendaal. Umbutho eDA ubambe irali ngaphandle kweofisi zikamasipala ukuxhasa uOdendaal phambi komhlangano webhunga oza kubanjwa kwiveki ezayo. Odolophu ababini be-DA ekuruleni nakwisixeko seRhawuti sele begxothiwe ngenxa yentshukumo zogxeko lolawulo. eNelson Mandela Bay usodolophu Retief Odendaal naye ungquzulana nale nquleqhu. iNorthern Alliance, iPAC ne-AIC eziyinxalenye yomanyano yorhulumente ne-DA zityikitye isivumelwano somanyano ne-ANC. Oku kunika i-ANC ne-EFF ivoti ngezihlalo ezingama-62 kumyinge webhunga ungama-61 weepesenti ubuninzi. iDA ivakalise ngelithi iingxoxo ziyaqhuba noogxa babo ukwandulela ukungqubanisa intloko kwebhunga. I will never say that the city is where we want it to be, but we've made significant progress as opposed to where it was last year. That is why it is so important that this coalition remains intact. Amaqela akhulayo atyhole iDA ngokuzigwagwisa okukhokelele kulo mbhodamo. Lo gama lona lisithe liqela lithabatha onke amanyathelo ngokubhalwe encwadini. The DA always has written and signed coalition agreements, and everybody is involved in negotiating and agreeing on those coalition agreements. Isithethi sebhunga uGary van Niekerk ophuma kwi-North Alliance uphakanyiswe njengomgqatswa wosodolophu kumanyano lorhulumente olutsha oluza kukhokelwa yi-ANC, ukanti intlanganiso yebhunga iza kubanjwa ngoLwesihlanu. Kwelinye icala iDemocratic Alliance ifunge ukuba iza kuyigcina iWard 73 eChatsworth eThekwini KwaZulu-Natal kunyulo leveki ezayo kwinto ekulindeleke ukuba ibe lukhuphiswano oluqinileyo phakathi kulo mbutho ne-ANC. Inkokheli yeli qela kwisizwe uJohn Steenhuisen ibikule ngingqi namhlanje ukugaya ivoti. uSteenhuisen umemelela abaxhasi beentlanga zonke ukuba bamanyane ukuze boyise i-ANC esithi uMzantsi Afrika ngowabo bonke abahlala kweli. Ukwathe ulindele ukuba i-ANC ihlazeke nanjengoko yafumana ivoti ezilishumi ekhulwini kuphela kule wadi kunyulo lomasipala ngo-2021. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ugqirha Nandipha Makutumane ufaka isicelo esinxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata sokuba ukubanjwa kwakhe eTanzania abuyiselwe eMzantsi Afrika kuchazwe njengokungekho mthethweni. Makutumane wabanjwe Arusha ngomhla wesi-7 ku-April walo nyaka ekunye nombulali nomdlwengulo ogwetyiweyo owaqhawula entolongweni uThabo Bester. Iqala lomzabalazo nonozakuzaku weli Algeria nase-Western Sahara umfi uBilly Masetla uhlonitshwe njengegorha lokulwela inkululeko nomkhosi wesizwe. OkaMasetla usweleke ngecawa ephelileyo emva kokugula ixesha elide. uMongameli Cyril Ramaphosa usekele uMasetla umngcwabo okhethekileyo wephondo. Ozidule ijacu ekulweleni inkululeko uMasetla unabele uqaqaqa esathe gqolo ukulwa eziko kweli lizwe. Namhlanje noxa uninzi beludakumbile kodwa lihlanganisene ngesidima ukuthi ulifezile ugqatso lomntwana omgquba. Wazalelwa kwilokishi iAlexandra engowesithathu kwisithandathu sabantwana ze usapho lwayodika eSoweto apho akhulele khona waqala uhambo lwakhe lwezopolitiko nobutshantliziyo ebutsheni bakhe. Namhlanje usapho lwakhe luthulule amazwi embeko adandalazise ubukroti bakhe. I can't imagine tomorrow without. I'm at peace because I managed to tell you that I love you. uMasetla ebelilungu lesigqeba esiseke iCOSAS engumququzeleli woqhankqalazo lwabafundi ekuchaseni ingcinezelo. Ngo-1976 wazimanya nengalo yomkhosi ye-ANC umkhonto wesizwe. Your ability to transcend with all the generations from old to young demonstrated maturity and discipline. Billy and his conduct, as has been pointed out, with causes that lasted a lifetime, remain an important component of this story of liberation. Aluta, Mandla, A brave activist, a loyal cadre, a strategic thinker.
kwabo bebeyinxalenye yokugcwala emswaneni binguRhalima Montlanthe owayesaya kuba ngumongameli. Ingqeniwe le ndede bawumasetla njengoba equle gangatha ngelixhunela ukubona uMzantsi Afrika okhululekileyo kumakhamandela. Emveni kokubhaciswa ngeminyaka yo-1970 ubuyele kweli ngo-1990 kwathi emva ko-1994 waba lilungu lekomiti yesigqeba wathwaliswa amaxanduva ohlukeneyo kurhulumento kuquka ukuba yintloko kwezobuntlola. He had a huge heart, huge enough for all of us. We have come to remember and honor a selfless leader who gave his youthful life to the service of his country and of his people. Kowu elidela kufa belineminyaka engama-68 likhalelwe lixilongo lokobubomi emva kwentsindabadala yengulo ze wafihlwa ngondiliseko e-Four Ways Memorial Park eGauteng. Ukanti ke ushiya ngasemva unkosikazi wakhe uLynn Masetla, unyana wakhe uRiabetso, umzukulwana uAmogelang, odade bakhe abathathu nomntakwabo. Lungagqibela lungenakhaya usapho lwaba-11 okukulandela ukuthengiswa ngokungekho mthethweni kwendlu abahlala kuyo, njengazo nezinye iintsapho ezininzi ekuthengiswe izindlu zazo ngaphandle kwemvume. Kutyholwa ngelithi ikhaya losapho lakwamakhanya lithengiswa izihlandlo ezininzi, nalapho okukubangela ukuba abaninzi bagqibele bebhala izindlu zabo ngepeyinti amagama athi ayithengiswa kwiindonga zezindlu zabo. Baninzi abazifumana bekwimeko efanayo nolusapho eSoweto. Kutshanje bothuswe zindaba zokuba indlu eshiywe kubo ngumakhulu wabo kuthiwa ithengiswe ngokungekho mthethweni. Akuqali ukwenzeka oku, indlu le ithengiswe izihlandlo ezintathu. Bathenga indlu sahamba sa-attenda i-court nabo kayi-1, masiphuma e-court sabachazisela ukuthi no thina akusithe sithengise indlu. Bathi bona bayibonile ipastiwe, that's why bayithengile baboleke imali eStandard Bank. Umthengi wesibini kutyholwa kuba wazama ukugxotha usapho kodwa kaphumelela. Igunya lijongene nezindlu likhuthaza uluntu ukuba lunike ingxelo ngee-arhente zokuthengiswa kwezindlu nomhlaba ezingagunyazisekanga. Find out who is the parties or who are the parties responsible for this fraudulent transaction. If it's one of our registrants, one of the holders of fertility fund certificates that are issued by us, then we can take action against them. Abahlali bayakhuthaza ukuba bavule ityala lobuqhetseba kwaye bafumane ingcebiso zomthetho ukuba ukudluliselwa kobunini sele kugqityiwe. Siye sazama thina ukuya kubo masters, kubo deeds, kuma lawyers bisingakazami because akho umuntu osebenzayo la eJardini. Kolusapho kukhona abadala abathandathu nabantwana abahlanu, abanye bahlala kwindlu enkulu ngelixa abanye behlala kumagumbi akhiwe ngaphandle. Isithili ezimbini eLimpopo zikhupha ingxelo yokwenyuka kwamanani abantu abosulelwe sisifo sengcongconi malaria ebutsheni buka-April. Ngabantu abayi-1,400 abachazwe njengabafunyenwe sesi sifo kwizithili Mopani neVembe bayalunyukiswa abantu kweli phondo bahlale beqaphele. Lenkwevukazi uKhubane Novela akayazi yona minyaka yakhe yokudla amazimba, kodwa ulwazi kakuhle olwamvila lokosulelwa imalaria. Uchithe isibini sonke sevekelele ngandletyalanye esibhedlele egcuma zinhlungu. Yababa malaria. Itsho kabuhlungu malaria, intloko yayiqaqamba ngeyona ndlela, indlebe ezi zazingathi zishushu, sibuhlungu esisifo. 20 zehlo zosuleleko ezithe zachazwa phakathi koSeptemba noApril kwilali iMaswanganyi. Abasinde ngezikamdali emva kokosuleleka bathi beveshu sesisifo. Nekomekenela matimba ntwameri lowa ninkwawu. Bendinentloko ebuhlungu, ndibila, ndinomkhuhlane, ndityatyaza, amayeza endizithengele wona khange andincede, ndade ndayokuvuka esibhedlele. Kwisithili saseVembe bayi-820 abantu abamkelwe kwizibhedlele benempawu zosuleleko imalaria ngo-April. Sebele zempilo kwiphondo liceba kutshiza libulale ingcongconi ezinokuba zithwele esi sifo. We would see a case, and when we do tracing, the next case would be 5 to 10 kilometers apart, in maybe in the next 3 to 4 villages. Hence, our approach now was that we need to do focal spraying. Umbutho ongajonganga nzuzo iHumana utyhutyha ilali zephondo ngelikhangela abo sele bosuleleke sesi sifo. Le mimandla ithwaxwa lushokoxeko lwamanzi.
Ukuxhatshazwa kwabantu abadala kuluntu kuseyinkxalabo enkulu. Umbutho ongekho phantsi korhulumente waseKimberley eMntla-Koloni Age in Action uthi abantu abadala bahlala benoloyiko kumakhaya abo. Ithi imali yabo iyabiwa kwaye abakhathalelwa ngokwasengqondweni benzelwe ukubanyamekela. LabaseKimberley badibene ndawonye ukuze babelane ngamava abo amnandi nabuhlungu. Phakathi kwabo kukho Patricia Kurtz othi uphethwe kakubi ngunyana wakhe. My stuff, my food, anything. When you put away your money, he find your money and he take your money. I don't believe it's I gave birth to him because really we didn't give them that upbringing. Banethemba lokutshintsha indlela abaphethwe ngayo. Dit is baie belangrik vir ons die ou mense. Uthi kubalulekile ukuba abantwana bahloniphe abadala. Uninzi lwabadala lukhathazekile ngenxa yabantwana babo. Depressie terwille van klein kinders. Umbutho ongekho phantsi korhulumente i-Age in Action uveze ukuba zininzi izikhalazo zokuxhatshazwa. They are taken away from them, being beaten up or assaulted by family members, being neglected or abandoned at home. Ngelixa lendibano iba yindawo ekhuselekileyo yabantu abadala, iinkxalabo zihlala zikhona xa bebuyela kwiindawo abahlala kuzo. We want to talk to the community at large. Our older persons, their rights needs not to be violated. They need love. Let us care for them. Ngoku ebudaleni bathi konke abakufunayo kukubhiyozela usuku ngalunye bangahlali besoyika. Kuqhutywa iphulo lokugcina abahlali kwilali yaseMkhuhlu eMpumalanga besempilweni. Abasetyhini ababini abangoodade bavula indawo yokuzilolonga kwinqanaba eliphezulu kule lali. Ukutyeba ngokugqithisileyo yingxaki enkulu nenobungozi kwihlabathi jikelele. U-Ashley Mnisi ulwe nale meko wehla ku-103 kilograms wayokutsho ku-82 kilograms. Obesity is a very, very deadly disease. And what the gym has helped me do personally is it has helped me reduce my obesity for one. Kuquba intswelangqesho kule lali kwaye sisibini sigqibe kwelokuba sifezekise iphupha likayise lokuvula i-gym. We decided that it's better if you don't blow the money and then we make something that he always wanted to do. And then I heard about the Premier Youth Development Fund, so I applied and then our application was approved. Uzokuthi kangoku le ndawo yokuzilolonga seyinabasebenzi abasisigxina abathandathu. I was staying at home without working. Now I'm very much happy to have a job because I can able to provide my family. Nanjengoko enqongophela amaziko okudlala kule ngingqi, le ndawo ikwaluncedo kwabo bonwabela ukuzilolonga ngokomzimba nasengqondweni. It helps your mind to think very well. It helps your body to be in shape. It's so important to have such an instrument in our village. El Phondo laseMpumalanga linezinga eliphezulu phakathi kolutsha. Ingxowa-mali yolutsha ekhutshwa i-ofisi yenkulu baphathiswa yasekwa ngenjongo zokukhuthaza abantu abatsha ukuba baqale amashishini abo. Even if it's not through the Youth Development Fund, there are other schemes that we have through MEGA, through IDTs and other schemes that they can undertake so that they make a meaningful impact within their communities. Le ngxowa-mali ijoliswe ukunceda ngakumbi ulutsha oluphuma kwiindawo ezihlelelekileyo. Kwezemidlalo emva kwesizini endebe edlala imidlalo yokugqibela amaqela kwi-DStv Premiership belungquzulwano olunika umdla nanjengoko ubungemkhulwanga umsantsa phakathi koninzi lwamaqela ngaphandle kwentshatsheli Mamelodi Sundowns eqoshela isizinto ngaphambi kokuphela kwesizini ishiya iqela elikwindawo yesibini ngamanqaku ali-16. Ifikelele esiphelweni ngokusesikweni ngale njikalanga isizini ye-DStv Premiership ibinguwafa kuninzi lwamaqela ilelo belidlalela kufinca kumhlaba ophucukileyo. Phezulu kwiloko bekukhutshiswana ngendawo yesibini neyesithathu ngelixa uninzi lwamaqela bexeleshe ugqiba kuluhlu lwamaqela asibhozo. Emsileni ilelo belilwela kungagawulwa lizembe. Kwisizini ezayo i-Orlando Pirates kulandela kuswanthulisa amazulu ngo-4-0 eThekwini iza kujoyina iMamelodi Sundowns kwi-Continent kwi-CAF Champions League. iKaizer Chiefs etsalanzima ifince kwindawo yesihlanu kulandela kubhaxapulwa iCape Town City.
Ngelinye eqandeni iCity ebiseyidlala ngabadlali abalishumi watyele ekhaya amakhosi kwibala iFNB eGauteng. Kusenjalo isikhukhune United elushica iphaqule iSuperSport United ngenqaku kwimpande esikhova ukungena zwaba kwi-top 8 ukanti zenzekile izinto nasemsileni Marumo Gallants igecwele izembe emva kokufakwa uswazi lukaThunile Swallows FC logama iMaritzburg United isenethuba kwidabi lokudlalela kuzihlangula emva kokugqiba kwindawo ye-15 kule season. Ngoku masichaphile izimvo zabalandeli kwikhasi lethu leWhatsApp. Madoda ezimnyama ngenkanza vele zenza into besilindele. Siyahamba ngosesathatha la nkwenkwezi kunyaka ozayo. Kube indaba ezinhle ukuthi iMaritzburg igcine ingarelegatewanga yaya kuma-playoffs. Sundowns indaba ezibhlungu ukuthi iphumile kuCAF emva kwemizamo emihle engaka. Kumnandi kakhulu eSouth Africa ngonke iSundowns iphumile kuCAF. iChiefs yona izawubuya ilungisa izinto kwisizini ezayo sayivela nenship abayisindile ezimbili. Ndiyavuya kakhulu ba Orlando Pirates izawudlala kwigame zeCAF Champions League kule season ezayo. Kwabe kuthiwa zekufutshane iplayers zami nocoach wazi benza kade sibambele inkabe egusha emva kwami. Imidlalo bimihle wona xa nje abanye amaqala angaqhubanga ngendlela bebecongise ngayo. Siyasho lesiXhosa sithi ke iqunube alivuthwe ngokomnqono wemfene. Ngilibhakani elikhulu. Benibukele wona kuphela umsasi. Donwabe kakhulu umsasi. Batshiwa aba basephefeni batshiwe. Yabona isiphithiphithi sekule season ngiyasaba mina. Uyazi bengalindele ukuthi Sundowns uphuma ngale ndlela. Hawu amasandawana madoda. Isizini ibinhle. Wathazwane akahambe ngoba Kaizer Chiefs. Kwangoku isaqalayo leni isizini inhla. Mina nomlandelo chips andizuthetha kakhulu ngechips eyona nto beniyifuna kakhulu ngamandla benirhalela ichip mina itshone ezembeni kwenzela uchip ampengezi ayazi ba irong lento utshintshane socoach. Asibongele iOrlando Pirates ukuthi ikwazile ukuthi ibuyele eAfrica ihambe yodlala lapha kwiChampions League. Kudlaliwe kodwa mabeni bawela man iChippa United ibetho man ekiphume man bendiyibawela londo leyo kakhulu ngoba la team ndayibona ba ayoyalapha eEastern Cape i team yaseBhayi leyana. Kamnandi mawethu.